te sk'op te Kajwaltike, buen lek, smelelil, stojil te sk'op te Kajwaltike. Ya ya'be sp'ijil te mach'a mayuk sp'ijile. Y ta swenta te sk'op te Kajwaltike, ya jna'tik te ay kolel sbajtel k'inal yu'un ta swenta te Cristo Jesús te laj ta cruz. Te mayuk mach'a ju' yu'un spasbel te ley, la ley yu'un te Moisés. Ja' yu'un tal te Cristo Jesús. Swenta yu'un ja'nax ta swenta ka ch'uun te Cristo Jesús ya xkolat sbajtel k'inal yu'un. Y te sk'ope, ts'akalix te sk'ope, ma xju' ka wotsesbe yan, ni ya xju' ka pejk'anbe yan sk'oblal. Ma xju' ka yuk' ni junuk coma, ni junuk tilde te sk'op te Kajwaltike, ja' abi ya yalbel te chapal completo, ts'akal ay te sk'op te Kajwaltike. Pero te sk'op Kajwaltike ay cheb scontra. Te primeroe, ja' te jalwanejetike. Y ta schebal ja' te mach'a ya'iy te sk'op te Kajwaltike. Ta banti Jeremías 23:25 ya yal tey a. Ka'iybeyej, xchi. Te bin ya yalik te jalwanejetike, ay awa'iy bin ya yal te jalwanejetike. Ja' te ya yalik lotil sk'op jalwanej ta swenta te jbiile. Hermanos y amigos, ay me religionetik te ma tik'ukik a te Bibliae, ya stuunik yan libro. Ya yalik te ay la yan profeta, ay la mensajera del Señor. Y ya spukik yantik xan sok filosofíaetik, ya skapik te sk'op te Kajwaltike, y ma tik'ukik a te Bibliae, sino que ya yotsbeyik yan jalwanej te ma ba li' ay ta banti Bibliae. Ja' ini ja' te sectas religiosas, ma ba ja' evangélico stukel. Te cristiano evangélico ja'nax mero base yu'unik te Bibliae, ma ba xju' ya jkotsbeltik yan libro, sino que ja'nax te sk'op te Kajwaltike tik'otik a. Ma ba ya jlejtik yan k'op, ya jkaptik sok te sk'op te Kajwaltike. Teme ay la awa'iy ya stuun Biblia, pero ya stuun yan libro, entonces ana' ta jamal te ma ba ja' iglesia cristiana evangélico, porque te cristiano evangélico ja' base yu'un te Biblia, libro único. Ja' base de fe y práctica, xchi ja' abi te ja'nax te sk'op Diose. Pero yal te Kajwaltike, ka'iybeyej te bin ya yal te jalwanejetik, ja' te ya yalik lotil k'op, sk'op jalwanej ta swenta te jbiile. Ay jwayich, ay jwayich, xchiik laj. Ay bayel ya yalik te Kajwaltike ya me xtalix la jwayichtay, xchi te antse, te winike, o te alale, o te kerem ach'ix, la jwayichtayix ya xtalix te Kajwaltike. Ay, pobre gente. Y bayel xan gente ya me xch'unik jich te wa'iye melel, ma ba ana'oj, hermanos y amigos. La yal te Kajwaltike, te yoraile ma jna' euk ni ja'uk te ch'ul abatetike, ni ja'uk te jo'one, sino que ja'nax único te jtat ta ch'ulchane, ma ba la awa'iyoj te jiche. Ay chiknaj tal jun vuelta. Ay tut kerem ta ok'el ta internet, ta ok'el, la jwayichtay, ya xtalix te Kajwaltike. Millones mach'a la yil te videoe, ya xtalix te Kajwaltike, la jwayichtayix, ja' la ajk'abal ini, yak amak abaik ta na, ya xtal te Kajwaltike. Xi'beltik ba sba te ya xtal te Kajwaltike, ma'uk hermanos. Bi yu'un te ma xk'ot ta awo'tane, ma xi'beltikuk sba te ya xtal te Kajwaltike. Al contrario, sino que ko'tantikukix te ya xtal te Kajwaltike. Mak awa'iy ta banti libro Apocalipsis: Sí, Señor, ven pronto, la'ix Kajwal, xchi te mach'a swokol ta balumilal. Ja' te mach'a ya xi'ik te ya xtal te Kajwaltike, ja' te mach'a ma xch'uunejik Kajwaltike. Yan te jo'otik te jch'uunejtik te Kajwaltike. Teme tal te Kajwaltik yo'tike, pajele, cha'bejel, lek ay ak'a taluk te Kajwaltike, wokol yal Dios te ya xtal yik'otikix bael ta banti balumilal, wokol yal Dios yu'un. Ja' yu'un te Kajwaltik ya yal jayeb xan k'ajk'al te jich ay ta yo'tanik te jalwanejetik te ya yalik lotil k'op, te ya yalik te lo'loywanej te ay ta yo'tanike. Ta skuenta te swayichik te ya yalbe sbaik, ya bal skuyik te jich ya yak' ch'ayukon ta yo'tan a te pueblo ku'un, jich te bin ut'il ch'ay te jbijil ta yo'tanik te sme' statik ta skaj te Baal. Pero te verso 29 yal te ya: Ma bal pajaluk sok k'ajk' te jk'ope, xchi te Jehová. Bi yu'un te ka lek yan te k'opetike, te wayichil yan lum ta ine, bi xan ka nopike? Ma bal pajaluk sok k'ajk' te jk'ope, xchi te Jehová, sok ma bal pajaluk sok martillo te ya swuy te tone. Ay, hermanos, ya kalbe ini, yu'un bal ma tik'ukex a te jk'ope, xchi te Kajwaltike. Hermanos, te jayeb ayex ta ya'iyel a mensaje ini. Teme jun jalwanej la stejk'an sba, aunque me yan nación talem, aunque famoso predicador, pero teme ma ja'uk la yalbeyex te sk'op te Kajwaltik ta banti Biblia, ma xach'unik. Aunque me ay xik', aunque me xlipet slusil te jalwaneje, pero teme ma ja'uk te sk'op Dios te ya yalbeyexe, ma xach'unik, ja' único ya ka'iybeltik, ya kalbetik te sk'op te Dios te ay ta banti Bibliae. Ni ja'uk te José Smith, ni ja'uk te Elena Harmon de White, ni ja'uk te Watchtower, yantik xan te citas, spas citar te yantik religionetike. Yu'un bal ma tik'ukat a te sk'op Dios te ka awotses yane. Bi yu'un te ma xk'ot yo'tan te ants winiketike. Ma bal pajaluk sok k'ajk' te jk'ope, xchi te Jehová, sok ma bal pajaluk sok martillo te ya swuy te tone. Ay xan yan te jalwanejetike, ya xiwtes te ants winiketike. Ya xiwtes te ants winiketike para que ya xtal ta banti stemploik. Yalik te xiwtesele: Ya me xtal te anticristo, ya me x-och smarca te ants winiketike, lajotik abi. Hermanos, yu'un bal ma ana'oj. Spisil bin ya xk'ot ta pasel ta balumilal es porque Dios la yak'ix permiso. Y teme Dios la yak' permiso te xtal te anticristoe, taluk. Teme xtal te marca ix, taluk, pero te mach'a marcado ayix yu'un te Espíritu Santo, ma ba ya yich'ix yan marca porque marcado ayatix. Ya xtal ley dominical, xtal persecución. Taluk te persecución, taluk te ley dominical. Teme aynix ae o teme alote. Porque ja' te Diose, ja' Dios de la historia, Dios de los tiempos, es Rey de reyes y Señor de señores. Ja' ya spas mandar te Diose, te sk'ope ya xch'uun spisil te ants winiketike. Teme la yal Dios jich ini, teme xchi yu'unix jich ya xk'ot ta pasel a, ja' yu'un ma xiwotik. Te sk'op Diose la yak'at ta libre yu'un xiwel. La yak'at ta libre yu'un mel-o'tan. Te sk'op Diose jich bit'il jun k'ajk' te ya x-och ta banti awo'tan y ma xkujch kawa'iy y yak awal bael, yak awich' ta muk' te Diose, porque sk'op Dios kawa'iy che, mach'a kakuy a te Diose. Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel a mensaje ini. te ma ay jun kerem awu'un, te ma sch'uun te Diose, te ma sch'uun Kajwaltik, como jichotik me, jich k'axon euk k'alal te keremon to, y la jnop bayel filosofía, bayel bi la jnop, como yal te filosofíaetike, te Diose ma ja'uk la spas te ants winike, xchi. Sino que te ants winike ja' la spas te Diose yu'un bayel la xiw, ilawil te namey mayaetik la spasik dios del fuego, dios del sol, dios del inframundo, bayel bi dios la spasik yu'un dios de la lluvia, porque la spasik Dios te ants winiketike, la spas yajkananik o sdiosik te ants winiketike, skaj te bayel xiwel yo'tanik, xchi te filosofía. Y k'ot ta ko'tan ya kuy jichuk nix a. Ja' yu'un mayuk mach'a xju' ya yalbon sk'op Dios, ora ya kal a ma meleluk xchion ta ora. Pero k'alal la staon ta melel te sk'op te Kajwaltike, si ma xkuch ku'untik, ma xkuch ku'untik, hasta ya x-ok'at yu'un te sk'op te Kajwaltike, ma xkil teme ay ok'emat yu'un te sk'op te Kajwaltike, k'alal kawa'iy te mensajee, ya xk'ot ta awo'tan te mensajee. Laj abi xlok' ya'lel asit yu'un. Ma yu'unuk mel-o'tan, ma'uk. Yu'un sbujts' awo'tan te ya xk'ot ta awo'tan te sk'op te Kajwaltike, como jich bit'il jun k'ajk' te ya xchik'bat spisil awo'tan, aunque k'ax tulan yo'tan te kereme, tulan yo'tan te ach'ixe, jich laj bit'il jun martillo, sok ma ba pajaluk sok martillo te ya swuy te tone, xchi te libro profeta Jeremías, ta Jeremías 23:29. Aunque k'ax tulan yo'tan te antse te winike, te Diose ya swuybat te awo'tane, aunque mero k'ajk' te winike, k'ajk' te antse, ya stoy sba ta lek, teme tajot yu'un te yu'el te Diose, te sk'op te Diose, ya xwuy te yo'tane. Ay xan yan jalwanejetik te ya x-utawanik, x-utawan ta público yu'un ya skuy ta hijo del diablo te gentee, bayel bin ya yal x-utawan. Es que ma ana'oj, ma ja'uk te jk'optik te ya sjelbe yo'tan te ants winike, ma ja'uk te jk'op te ya jelbe yo'tan te ants winike, ma xju' ku'un jo'on te ya jelbe yo'tan te ants winiketike, sino que te mach'a ya sjelbe yo'tan te ants winike, ja' te Espíritu Santo ya xk'opoj a través de su palabra. Ba xk'ot awo'tan. Entonces te primer scontra te sk'op Diose, ja' te jalwanejetik te ya yabik smojlol, ya yal swayichik, jich la jwayichtay, xchi, o yotsik yantik libroetik, ya yal yan mach'a profeta. Entonces ya xjin bajel te sk'op te Kajwaltike. Y ta schebal, ta banti Santiago, capítulo 1, versículo 21. Ja' yu'un ijkitayik spisil te bin boloben sok te bayel bin chopol ta pasel. Pek'eluk me awo'tanik, xawich'ik te k'op ts'umbil ta awo'tanik, te ja' ya xju' ya xkol ach'ulilik yu'un, xchi te sk'op Dios ta banti Santiago 1:21. Para que ya x-och ta ko'tantik me sk'op Diose. Para que ya jch'uuntik me sk'op Diose, ya la sk'an pek'eluk ko'tantik. Te mach'a toyba o'tane ma xju' ya stsak, ma xju' ya x-och ta yo'tan te sk'op te Kajwaltike, como ya skuy ta spisil bin sna'ojix. Jkiloj libro, jna'ojix. Ay jun kerem le' yabon jun vuelta, jo'on la jkil te libro yu'un te Federico Nietzsche, te filósofo. Jich ya yal te wa'iye, tut jun te libro yiloje, pero mero yan ya ya'iy sba yu'un te jun tut libro yiloje. Ja' yu'un ma xtajot yu'un te sk'op te Kajwaltike, porque ya skuy ta spisil bin sna'oj. Ta banti Santiago 1, versículo 22. Pasaik te bin ya yal te sk'op Diose. Ma ja'uk nax te yak awa'iyik te jich yak alo'loy abaik a, Sed hacedores de la palabra y no tan solamente oidores, engañándoos a vosotros mismos. Te schebal te skontra te sk'op Diose, ja' te ants winik bayel mach'a ya smulan te sk'op Diose. Ya smulan ya'iyel, ya smulan ya'iyel te sk'op Diose, pero ma ba ya spas te sk'op te Kajwaltike. Ja' yu'un ilawil, hermanos, amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel mensaje in. Bi xchi te mero base yu'un sk'op Dios la yal te Kajwaltike. San Mateo 11:29. Ich'bonik te yugo ku'une sok noponik ko'tan te manso sok pek'el ko'tan te jo'one, xchi te Kajwaltike. Noponik talel, xchi te Kajwaltike, noponik talel, manso y humildeon te jo'one, manso sok pek'el ko'tan te jo'one, xchi te Kajwaltike. Pero ma jichuk, hermanos. Toybajetik, ay stut cargo pe stoy sba, jo'on evangelistaon, jo'on conferencista, jo'on apóstol, jo'on pastor. Toybaetik, ma yich'ojbeyik yo'tan te Cristoe, ma snopojbeyik ya'tel te Cristoe, ma snopojbeyik stalel te Cristoe, aunque ya ya'iyik te sk'op Diose, pero ma spasik. Ja' nail ya x-ilinik, ja' nail ya sjachik problema, ja' nail ya x-utawanik. Jun buelta la jpas k'alal tuton to. Te jo'one ma jmulan te futbole, ma jmulan te básquetbol. Te jdeporte jo'one ya jmulan bayel karate, ja' jdeporte k'alal tuton to. Jmulan te snopel te karate. La jmambe slibroal. Te libro sbiil ja' Técnicas de Bruce Lee. Te libro la jman. Pisil ora jpakakinej te ba libroe, jpakakinej, xboon ta escuela. Kich'oj te ba jlibroe, yilonik. La abi jo' te yalbon te keremetike: Samuel, xchi, bin a, karatekat. Ja', ya jmulan, la kut, mero ya jmulan te karateka, ya kut. Jmanojbe slibroal. La abi och skotp'inonik, smajonik, ya och ch'ojolonik jilel. Ancha te karatekat kawale. Bueno, pero kich'ojbe slibroal. Pero ma ya jpas práctica. Kich'ojbe slibroal stukel, pakakinej te slibroal, pero ma ya jpas práctica, ay yu'un ma jna'. Lo mismo jich te sk'op Diose. Bayel mach'a spakakinej te sk'op te Diose, yich'oj ta banti celular, spakakinej ta smorral, ta banti ta yan sk'ab, stsakoj te Bibliae. Hasta ya sna' ta memoria te versículo bíblicoetike, ya sna' texto ta smemoria. Pero ma spas practicar. Ma ya spas xujt'uk te bin ya yal te sk'op te Kajwaltike. Te mensaje ya yak' te Kajwaltike, noponik ko'tan te manso sok pek'el ko'tane. Y yal xan ta Primera de Juan 4:8: El que no ama no ha conocido a Dios, porque Dios es amor. Ma ba pek'el yo'tan, ma ba manso. Y mayuk sk'uxul yo'tan yan vuelta. Pasa perdón. Ma xana'be sba Dios. Aunque apakakinej te sk'op te Kajwaltike, pero ma ba apas practicar. Ja' yu'un jayebuk mensaje. Jayebuk mensaje ta radio, ta internet, pero ma ba apas practicar te sk'op te Kajwaltike, ja' problema abi. Mach'a nail ta bolobel, sjachel problema, ta makbe bi spastiklan, ja' te mach'a sch'uunejik te Kajwaltike, porque manix ba spasik practicar a te sk'op te Kajwaltike. Pero ka wilikix abi. Te jtarea te jo'one, ja' te ya kalbeyex te bit'il sk'op Diose. Ja'ix ay ta cuentaik te ka pasik practicar o ma ka pasik practicar te sk'op te Kajwaltike, ja'nax ka oidores, pero no hacedores, engañando a vosotros mismos. Soy cristiano evangélico. Ma'uk. Tú no eres cristiano. Es que ch'uunej Kajwaltik, ja' lot. Ma meleluk. Ka lo'loy aba. Ma ba ka pas práctica te sk'op te Kajwaltike. Aunque jxujt'uk, aunque jtebuk a, nopeyak yo'tan te Kajwaltik Cristo Jesús. Manso, humilde, sok ayuk sk'uxul awo'tanik. Yan to vuelta. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.